O Mertà O Mertà dove l'ombra sprofonda O Mertà di pietra fino alla tomba O Mertà nel vuoto più vuoto Che rimbomba O Mertà nella realtà di New York O Mertà ad un capitano a Bangkok O Mertà nel tele-network Che porc O Mertà nel bosco di biancaneve O Mertà nel chiosco d'una piede O Mertà di signori dal passo greve O Mertà per una mente lieve O Mertà sulla forza d'un Whitman O Mertà chiusa da tanto cellofan O Mertà per non dire vaffan O Mertà di Peter Pan O Mertà per la chiusura d'un bidet O Mertà senza la coscienza del perché O Mertà le cinque di sera con limone e tè O Mertà poiché è morto un poiché O Mertà l'incrocio di uno stop O Mertà ballando la pop O Mertà in note di pop O Mertà trop nel top O Mertà O Mertà Padre nostro che sei nei cieli O Mertà Ave Maria che sei sulla terra O Mertà ricoperta di mille e mille veli O Mertà Giuseppe che torni dalla guerra O Mertà dei re magi O Mertà distorta dai presagi O Mertà col gusto dei plagi O Mertà rimando le stragi O Mertà di Mimbuca O Mertà per un fa O Mertà Gianda O Mertà di uno sfida O Mertà sotto il sole brule O Mertà sul lunare del luniere O Mertà sui nidi di scimpanze O Mertà nell'alba di primiere O Mertà trovatasi sul metro O Mertà di un opaco vetro O Mertà vestita O Mertà di un però O Mertà di un pacato O Mertà di un'alba di un però O Mertà di un po' di più O Mertà di un po' di più O mertà rotonde, quadrate e lisce, o mertà su tutte le nostre fasce, o mertà che lentamente s'assopisce, o mertà a stelle e strisce. O mertà, osanno anche se i miei cieli vini giù, o mertà è il termostato d'un canto cu-du, o mertà è il nero più nero che fa cu-cu, o mertà nella selva oscura ad ogni tribù, o mertà di Caino che regge il lumino, o mertà nella casa bianca di Paperino, o mertà per il bel sogno di un bambino, o mertà tralasciando il sole del mattino, o mertà, padre e spirito santo di Gerusalemme, o mertà per la nascita di un bimbo a Betlemme, o mertà per le reali paroccheggianti bestegne, o mertà nel celare furbescamente lemme, o mertà caro Gesù bambino, o mertà sottile di cotone, TSO e lino, o mertà nell'uccisione d'un pino, o mertà di un sogno sopraffino, o mertà energia che sei nei cieli, o mertà sulle tante eva e tanti meli, o mertà sui tetti rossastri di Movadeli, o mertà, o mertà, o mertà con molti peli, o mertà, o mertà, paradiso nostro morto nel blu, o mertà, distruggiti, distruggiti qua giù, o mertà che vuoi un grande haiku, o mertà, va bene, ma non lo dire più.